Сывлӑх сунатӑп, тӳрех эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Оксана Александрова. Чӑваш Республикинчи Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин 25 пине яхӑн ветеранне хушма укҫапа тивӗҫтереҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсемпе инваличӗсем, блокада вӑхӑтӗнче Ленинградра пурӑннисем, концлагерьсемпе гетто тата фашистсем йӗркеленӗ ытти хупӑ учрежденисенче асапланнӑ ҫул ҫитменнисем, вӑрҫӑ хирӗнче пуҫ хунисем, инвалидсемпе вӑрҫа хутшӑннӑ салтаксен тӑлӑх арӑмӗсем 7000 тенкӗне тивӗҫӗҫ. Ҫавӑн пекех тыл ӗҫченӗсемпе вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тылра ултӑ уйӑхран кая мар ӗҫленисене, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче ӗҫленӗшӗн СССРӑн орденпа медалӗсене тивӗҫнӗ ҫынсене, нацистсен концлагерӗсемпе тӗрмисенче, геттора асапланнӑ ҫул тултарнӑ ҫынсене 3000 тенкӗ парӗҫ. Хушма тӳлеве пӗр хутчен парӗҫ, ӑна валли нимӗнле заявлени те ҫырмалла мар. Раҫҫейӗн Пенси фончӗн Чӑваш Енри управленийӗ акапа ҫу уйӑхӗсенче ҫак укҫана тӳлесе татӗ. Вӑрҫӑ ветеранӗсене ӑна пенсипе пӗрле парӗҫ. Ҫар пенсионерӗсене вара Оборона министерствин ведомствисем урлӑ тӳлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен управляющи компанисен лицензи илмелле. 163 организацирен 18-шӗ документсене пачах та тӑратман. Кун пирки правительство членӗсемпе тунтикунсерен ирттерекен ларура пӗлтерчӗҫ. Паян Чӑваш Енре 5000 ытла нумай хваттерлӗ ҫурт. Вӗсене 163 организаци пӑхса тӑрать. Вӗсен малалла та ӗҫлес тесен лицензи илмелле. Михаил Игнатьев ҫурт-йӗр инспекцине документа париччен ҫирӗпрех тӗрӗслеме ыйтрӗ. Мӗншӗн тесен патшалӑх органӗсем лицензи панӑ май вӗсемшӗн яваплӑх илеҫҫӗ. Коммуналлӑ пулӑшу пахалӑхӗ пурне те канӑҫсӑрлантаракан ыйту. Юлашки ҫулсенче хӑйсен ӗҫне тивӗҫсӗр пурнӑҫлакан темиҫе компани ӗҫлеме чарӑнчӗ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Лицензи панӑ чухне халӑх шухӑш-кӑмӑлне шута илме сӗнчӗ. Юлашки вӑхӑтра ҫара каяс текен каччӑсен йышӗ ӳснӗ. Юстици министрӗ Надежда Прокопьева ҫурхи призыв мӗнле ирттерессипе паллаштарчӗ. Ҫуркунне Чӑваш Енри 1750 ҫамрӑк салтака тытӑхӑнӗ. Ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртинчен сахалрах. Повестка илекенсен йышӗ кашни ҫулах чакса пырать. Ҫанталӑк ӑшӑтнӑ май ялсемпе хуласенче субботниксем пуҫланчӗҫ. Тӗп хулара кӑҫал 10,000 хунав лартма палӑртнӑ. Шкулсемпе ача сачӗ ҫывӑхӗнчи йывӑҫ тураттисене вара ӳксе амантасран касӗҫ. Ҫавӑн пекех ҫырма-ҫатрасене те тирпейлӗҫ. Шупашкарта пурӑнакансем Раҫҫейре иртекен ҫирӗп чунлисем марафона хутшӑнаҫҫӗ. Ӑна Афганистан вӑрҫин инваличӗсен Чӑваш Енри общество организацийӗ йӗркелет. Ырӑ пуҫарӑва хутшӑнакансем Донбасс валли гуманитари пулӑшӑвӗ хатӗрлеҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакансем 30 курупка ытла пухнӑ. Ӑшӑ япаласем, укҫа, апат-ҫимӗҫ илсе килеҫҫӗ кунта. Вӗсен йывӑрӑшӗ 700 килограмм ытла. Чӑваш Енрен кӗрпе, сахӑр, чей те ярса парӗҫ Луганскпа Донецка. Гуманитари пулӑшӑвӗпе Тӑван ҫӗршывӑн Тӑван ҫӗршыв Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсене тивӗҫтерӗҫ. Нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсен ӗҫне республикӑра пурӑнакансем хак пама ӗлкӗрчӗҫ ӗнтӗ. Документсене халӗ пӗр вырӑнта тата хӑвӑртрах илме май пур. Унсӑр пуҫне ҫакӑ тӗрлӗ шайри коррупцие те чакарма май парать. Республикӑра нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсем 2007 ҫулта ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Ҫапла майпа патшалӑх коррупци тӗслӗхӗсемпе кӗрешме тӗллев тытнӑ. Тӳре-шара тав тунине халӑх вара кирек мӗншӗн те тӳлемеллине хӑнӑхнӑ. Шӑпах нумай енлӗ пулӑшу центр коррупцин ҫакӑн пек тӗслӗхӗсенчен хӑтӑлма май парать. Кирлӗ хутсене илме администрацин е ытти тытӑмӗн пӗр пайӗнчен тепӗр пайне чупмалла мар. Документсем ведомствӑран ведомствӑна электронлӑ майпа куҫаҫҫӗ. Центра пӗр специалист патне кӑна ҫитмелле. Вӑл влаҫ органӗсен ӗҫченӗ мар. Ҫынсене уйрӑм пӳлӗмсенче йышӑнаҫҫӗ. Пӗтӗм калаҫӑва видеопа, сасӑ ҫыракан техникӑпа курма май пур. Ыйтӑм ирттерсе палӑртнӑ тӑрӑх, нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсем хута кайнӑ хыҫҫӑн коррупци икӗ хут чакнӑ. Анчах ку халӑха та ҫӑмӑллӑх кӳрет. Пӗр чӳрече мелӗпе ӗҫленӗрен ку е вӑл документа илме ӑҫта каймалла-ши тесе пуҫ ватмалла мар. Шупашкарти Ленинград урамӗнчи центр республикӑра чи пысӑккисенчен пӗри. Кун каҫа ҫӗр-ҫӗр ҫынна йышӑнаҫҫӗ пулин те черетсем пулни сисӗнмест. Нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсенче халӗ 186 ыйтупа тивӗҫтереҫҫӗ. Вӗсен шучӗ пӗрмай ӳсет. Халӗ кун пек центрсем район центрӗсенче те пур. Хӑш-пӗр патшалӑх ҫӑмӑллӑхне вара ялсенчи вулавӑшсенче те илме май пур. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Елена Гальперина, Александр Петров. Республикӑри чи пӗлтерӗшлӗ предприятисенчен пӗрин, Химпромӑн, ӗҫӗ-хӗлне политиксемпе экологсем самантлӑха та куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Кунта иртнӗ ӗмӗрте хими хӗҫ-пӑшалӗ кӑларнӑ. Унтанпа вӑхӑт самай иртнӗ. Производствӑна хупнӑ пулин те халӑх хушшинче ҫав-ҫавах вӑхӑт-вӑхӑт сывлӑша сиенлӗ хутшӑнусем тухни пирки сас-хура сарӑлать. Предприятире ҫут ҫанталӑка упрас енӗпе мӗн туса ирттереҫҫӗ тата кунта ӗҫлекенсен сывлӑхӗшӗн сиенлӗ мар-и ку ӗҫ? Патшалӑх Канашӗн депутачӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Химпром музейӗнче паянхи кунчченех хӑрушӑ япаласене турттармалли контейнерсем упранаҫҫӗ. Кунта 1972 ҫулта хими хӗҫ-пӑшалне туса кӑларма пуҫланӑ. 1987 ҫулта Раҫҫей Пӗтӗм тӗнчери конвенцие пӑхӑнсан ҫак производствӑна хупнӑ. Территорие хӑрушсӑрлӑх тытӑмӗ хӳтӗлет. Унӑн кӑтартӑвӗсене кунта ӗҫлекенсем улӑштарма пултараймаҫҫӗ. Ӗҫ каяшӗсенчен вара икӗ мелпе хӑтӑлаҫҫӗ. Е производствӑна тепӗр хут кӗртеҫҫӗ, е ҫунтарса яраҫҫӗ. 1200, 1400 градусра хӗртнӗ хыҫҫӑн молекулӑсем арканаҫҫӗ. Ҫапла майпа вӗсем сиенлӗ пулма пӑрахаҫҫӗ е пачах та тепӗр майлӑ, усӑллӑ удобрение ҫаврӑнаҫҫӗ. Ҫулран ҫул производствӑна ҫӗнетме тата сиенсӗрлетме ҫур миллиард тенкӗ яхӑн тӑкаклаҫҫӗ кунта. Химпрома ҫут ҫанталӑка вараланӑшӑн час-часах патшалӑх канашӗн сессийӗсенче айӑплама пӑхаҫҫӗ. Справедливая Россия ку ыйтӑва ҫине-ҫинех хускатать. Анчах комитет ертӳҫи Игорь Моляков производствӑпа паллашма вӑхӑт тупайман курӑнать. Унӑн ӗҫтешӗ Владимир Михайлов вара кунти хӑрушсӑрлӑх майӗсемпе кӑмӑллӑ юлнине пӗлтерчӗ. Шӑпах куҫпа курсан сас-хурасем сирӗлеҫҫӗ те. Шупашкарти тӑваттӑмӗш гимназире вӑрҫӑ ветеранӗсене чысларӗҫ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин указӗпе ҫирӗплетнӗ медальсене Тӑван ҫӗршыв Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнӗ тӗле кӑларнӑ. Медаль вручается Майковой Валентине Матвеевне. Вӗсен ҫамрӑклӑхӗ вӑрҫӑ вӑхӑтне лекнӗ. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме кар тухса кайнӑ. Вӗсен йышӗ 34 миллион ытла пулнӑ. Ҫамрӑксене йывӑр ҫак кунсем ҫинчен каласа памалли самай. Кашнин ҫинчен уйрӑм кӗнеке ҫырса пулать. Вӑрҫӑ хирӗнче ҫапӑҫнисемсӗр пуҫне тылра вӑй хунисене те манмалла мар. Мария Константинова 87 ҫулта ӗнтӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ял хуҫалӑхра ырми-канми ӗҫленӗ. 1941 ҫулта унӑн ачалӑхӗ пӗтнӗ, тет вӑл. Ҫак медаль вӗсемшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Савӑнтарать те, куҫҫуль те кӑларать. Ҫавӑнпа хальхи ӑрӑва тӑнӑҫ пурнӑҫ сунаҫҫӗ вӗсем. Вӑрҫӑ никама та телей кӳмест. Регина Кубайкина, Мария Шоклева, Андрей Шоклев, Республика. Вӗсем пӗчӗк чухне пур шӑпӑрлан пекех вылянӑ, кулнӑ, савӑннӑ. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ ҫул вара вӗсен тӑруках аслӑланма тивнӗ. Ҫак шкул ачисем пекех вӑрҫӑ пуҫланиччен эрне маларах Елена Сучкова тӑхӑр ҫул тултарнӑ. Ашшӗ фронта тухса кайсан Елена икӗ пӗртӑванӗпе килӗнче тӑрса юлнӑ. Амӑшӗ иртен пуҫласа каҫчен ӗҫленӗ, ҫавӑнпа вӗсем ӑна курман та. Нина Добрыгина 1941 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче икӗ ҫулта ҫеҫ пулнӑ. Ҫавӑнпа вӑрҫӑ епле пуҫланнине астумасть. Анчах та кайранхи тӑватӑ ҫулӗнче вӑрҫӑ нушине самай курнӑ вӑл. Почтальона тем пек шыранине, ашшӗнчен ҫыру кӗтнине астӑвать вӑл. Пӗррехинче Нина Касаткина патне ҫыру килнӗ. Пӗтӗм ялӗпе шырасан та ҫак хӗрарӑма никам та тупайман. Каярах тин вӑл ҫак виҫӗ ҫулхи хӗрача пулнине ӑнланнӑ. Ун патне ашшӗ ҫырнӑ иккен. Шел те, вӑл хӗрачан ҫуралнӑ кунӗнче пуҫ хунӑ. Александр Евтихеевсен ҫемйинче вунӑ ача пулнӑ. Вӑл вӗсенчен чи кӗҫӗнни шутланнӑ. Тӑваттӑшӗ фронта кайсассӑн иккӗшӗ ҫеҫ каялла таврӑннӑ. Евтихеевсен ялӗнче электричество та, радио та пулман. Колхоз председателӗн кабинетӗнче ҫеҫ телефонпа калаҫма пулнӑ. Вӑрҫӑ пуҫланнине дежурнӑй пӗлтернӗ, ял тӑрӑх ҫӳресе пурне те каланӑ. Александр пӗчӗк пулин те колхоза ӗҫлеме ҫӳренӗ, ҫум ҫумланӑ, ҫурлапа тырӑ вырнӑ. Алӑ тупанӗнчи сурансем халь те пур унӑн. Кашни ветеранӑн хӑйӗн историйӗ. Хальхи ӑрун ачалӑхӗ, ҫамрӑклӑхӗ тӑнӑҫлӑ та савӑнӑҫлӑ иртессе шанаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов. Чӑваш патшалӑх университечӗн волонтерӗсем канмалли кунсенче вӑхӑта усӑллӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Нумаях пулмасть вӗсем Пӑрачкаври ача ҫуртне ҫитсе килчӗҫ. Шӑпӑрлансене ҫут ҫанталӑка сӑтӑр тӑвасран упрама, хӑйсене инкеке лекесрен сыхланма вӗрентрӗҫ. Пӑрачкаври ача ҫуртӗнче пурӑнакансен пурнӑҫне кичем теме ҫук. Кӗҫех «Ҫӑлтӑрчӑк» республика конкурсӗ иртет. Вӗсем унта хутшӑнаҫҫӗ. Кашӑк шаккакансем валли илемлӗ тумтир ҫӗлемелле. Ал ӗҫне кунта каччӑсем те ӑста. Тӑмран кӳлепесем тӑвас енӗпе арҫын ачасем кӑкшӑмсем, тӗрлӗ теттесем ӑсталаҫҫӗ, хӗрсем вара вӗсене илемлетеҫҫӗ. Камӑн-тӑр ҫуралнӑ кун пулсан тутлӑ пицца пӗҫерсе ҫиеҫҫӗ. Алексей 17 ҫул тултарчӗ. Пирӗн это кунта 29 ача. Большинство пирӗн это Шупашкартан ачасем. Ачисем пысӑк, 14-ран пуҫласа 17 таран. Вӗсем малтан килте пурӑннӑ, кайран это приемная семьере пулнӑ. Вӗсен, конечно, семьен пурин те семьере пурӑнас килет. Людмила Порфирьева хӑй те пӗр ачана усрава илнӗ. Тӑван кил ӑшшине туйма май килменнисемпе волонтерсем пӗр чӗлхе тупнӑ. Час-часах кунта килсе ҫӳреҫҫӗ. Вӗсемпе тӗрлӗ вӑйӑ конкурс ирттереҫҫӗ. Хальхинче ҫул ҫӳреве тухса мӗн тумаллине, кутамккана мӗн чикмеллине, Чӑваш Енре канма юрӑхлӑ вырӑнсемпе паллаштарчӗҫ. Ачасене калаҫма вӗрентес тетпӗр, мӗншӗн тесен вӗсем ахаль чухне ытларах ача ҫурчӗнчен тухса кураймаҫҫӗ. Кун пек эпир вӗсемпе калаҫатпӑр, хамӑр та нумай япала вӗренетпӗр, вӗсем те пире темскер ҫӗнни кӑтартаҫҫӗ. Паянхи кун эпир ачасене вӑрмана тухса ҫӳреме хатӗрлеме килтӗмӗр, мӗншӗн тесен нумайӑшӗ пӗлмеҫҫӗ, мӗнлерех хӑйсене тыткаламалла, мӗнле тӑхӑнмалла. Волонтерсем икӗ эрнерен тепре килме шантарчӗҫ. Ун чухне вара ача ҫуртӗнчи ҫамрӑксене уҫланка илсе тухма палӑртнӑ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Ҫакӑнпа эпир сирӗнпе паянлӑха сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.